Di kedalaman 10,000 meter bawah laut, hidrofon menangkap suara misterius yang membingungkan ilmuwan. Bukan paus, bukan gempa, lalu apa? Suara bernama The Bloop ini terdengar tahun 1997. Begitu kuat hingga terdeteksi oleh sensor sejauh 5,000 km. Awalnya diduga berasal dari makhluk raksasa, tapi analisis frekuensi menunjukkan es yang retak di Antartika sebagai penyebabnya. Tapi masih ada misteri, Julia dan Slowdown, dua suara lain, yang belum terjelaskan sampai sekarang. Penelitian terbaru menemukan gunung api bawah laut dan metana beku yang meletus, mungkin menjadi sumber beberapa suara misterius ini. Lautan masih menyimpan banyak misteri, lebih dari 80% samudra kita belum pernah dijelajahi.